Нохчийчохь товбеца баттахь кадыровхоша мел кӀезга 17 стаг лачийна. Цунах лаьцна дуьйцу Ӏадат оппозицин боламехь. Жигархоша ялх цӀе ялийна: Мичукаев Адам, Чекиев Азамат, Амриев Исрапил, Хаяури Беслан, Дадаев Ризван, Сукишев Мухьаммад. ЧӀагӀдарехь, бакъалла долу терахь кхин а лакхара хила мега. Даханчу кӀирнахь машанашкахь гучуелира лаьцна Дадаев Ризван тӀехь волу видео. Цу тӀехь хетарехь ницкъаллин хьукматийн белхало хила мегачо хеттарш до, хьо стенна лаьцна бохуш. Цхьана стагца лела Ӏалашо йолуш цхьаьнакхеталуш вара ша олий, жоп ло Дадаевс. Дадаевн кхолламах хӀумма а хууш дац, амма цунна бевзачара цул тӀаьхьа цуьнан кхин а ши доттагӀа къайлавалар хаам бира бакъонаш ларъярхошка. Нохчийчохь лачкъийначех уггар гӀараваьлларг вара вайна волу Ӏадат боламан телеграм-каналан модератор Чепзуркаев Салман. Ши шо хьалха Геленджикера дӀавигира иза МВД-н белхалой ду шаьш аьллачу наха. ТӀаьхьо гергарчу нехан аьтто белира Чепзуркаевн телефон йолу меттиг Соьлжа-ГӀаларчу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу ППС-н декъехь билгалъяккха. Европан кхело мукӀарло дина и лачкъийнарш нохчийн низам лардаран органашкара белхалой хиларна. Хетарехь, Чепзуркаев лачкъош куьйгалла динарг нохчийн полицин майор Таймусханов Ӏийса ву. Меттигерчу зорбанаша яздарехь, хӀинца цунна доьналлин орден елла Украинерчу тӀамехь дакъалацарна. Ур-атталла иза цигахь лазийна хилар хаам бо. Нохчийчоьнан бахархойх верриг а ца воьрзу къайлахчу набахтешкара юхабогӀуш, чӀагӀдо бакъонаш ларъярхоша. Кадыровн цӀарахчу полкан декъехь кхел йоцучу нах байарх тоьшаллаш гулдира масех хилам тӀехула, амма церан хьокъехь бехктакхаман гӀуллакхаш ца долийра. Хьалха цхьаболу лачкъийнарш декхаре бора камерана хьалха шайна гечдар деха я мах а бала. ХӀинца царна кхин а цхьа харжам баьлла, лаамхо санна, Украинерчу тӀаме вахар.